Yun si David. Ayaw na umandar nung motor. Naku, na-stuck si David. Ayaw na umandar ng andador niya. Naku, nag-stuck yung sasakyan niya. Wala. Yun na, andar na. Hawak, hawak! Hawak ka dun, hawak! Hawak, dali! Hawak ka dun! Sa manibela! Hawak na, dali! Andar na! Dali, hawak, hawak! Hawak! Ayaw humawak. Nana!